Entre e resolushonnan di mas popular mundialmente, mi sa soms hasi nos research ta pa saka e máksimo di nos tempu. Bèrdat nos kier hopi, pero tempu tin bia no ta duna nos e oportunidat pa hasi tur kos. Òf si? Kuminsando un aña nobo sigur bo ta pensa e oloshi pa fit mi lifestyle nobo. Den kaso di Swatch bo por haña den plastic, den aluminium, stainless steel òf kueri, bo ta haña algu pa tur edat i sigur tambe tur fasinashon pa lokual ta deporte. Sea ta tènis, gòlf i sigur tambe deportenan akuátiko, loke ta hasi e oloshinan di Swatch original i diferente ta ku tur ta waterproof, te na 30 meter. I si bo ta un hende ku ta dive, bo tin esun ku ta bai te na 200 meter. I den e koló ku bo por soña kuné, esun ku ta fit ku bo outfit, manera bo kier skohé. Ademas di esei ta mas ku klaro ku tin diferente tipo di deporte i e oloshinan pa akomodá e nesesidatnan di e porte aki. Pa esunnan ku mester di un stopwatch, bo ta haña e liña di oloshi ku tin nan stopwatch, asta den vershon mas fancy. I si abo ta gusta algu manera hustamente enfoká mas riba prepará e yu pa skol i pa su responsabilidatnan, si esei ta su resolushon, wèl tin oloshinan asta pa esun mas chikito di kas. Mi no por siña el kuminsá manehá su mesun tempu. E ora di skèru djente, e ora di lanta fe soño, bo por siña nan lesa oloshi via di e modelnan di flikflak. Ademas di esei, una bes ku e ta un teenager, e ta siguiendo su edukashon sekundario, e mester por hasi hopi mas siguiendo su mesun responsabilidatnan. I den e liña di Swatch bo ta haña tur sorto di oloshi, sea pa e mucha muhé òf e mucha hòmber, i ku ta fit totalmente den su mesun karakterístikanan. Ademas di e profeshonal ku ta buskando pa dress to impress, bisti pa e trabou nobo i e karera nobo ku e ke konkistá, bo ta haña e oloshinan di mas fancy i ku ta fit den su budget. Esei ta lokual ta hasi Swatch akinan na Royal Plaza sigur un produkto super speshal i manera no tin ningun pa motibu ku tin algu den tur budget. I bo por skohe mas ku un Swatch pa fit bo diferente interesnan, fo'i work te ku play.